Aduh, ini penyakit ini bagus memang mau sembuh. Nah, kalau tidur banyak orang, soalnya penyakit ini bikin susah semua orang, yang bikin gak tidur. Jadi lebih baik mau sembuh dengan goraka juga dia. Mau bagi dengan goraka ini. Memang penyakit ini nyala pa hilang loh. Udah, berarti mesti jurus terakhir ini. Jurus terakhir ini pakai lemon dan garam. Itu cara langsung baik ini sakit ini. Itu cara potong lemon, toh, tusuk dengan jarum, ambil garam, taruh di lemon. DP cara memang begini DP cara. Ini memang DP cara. Ini memang DP cara. Ini memang DP cara. Sudah. Begitu cara yang top mengobat orang menggerok. Oke, sekian dan terima kasih. Sampai ketemu lagi.